autonomous state long weg nangi lapen isia bang sikidul pang tangra hala paragraph 2 sa paragraph 7 pen council election kapido lapen voter list ka selam apan Allah selam serak nangi lapen isona bangke la ka selam unji apan governor apan toy nangi hala presiden bang athimat presiden pan governor pan toy polite presiden se aja kong do governor pan toy nangi presiden bang la sini tungi pu lapen isia bangke la ke bongo senat tu mapan dak ilitum adim pen la ke pavidet nangi plung et nangi athema latum police ta chikrong sinon ke karbia thoman tribal man ke theng ke chok ka kam claim lo la pen la phere me mu chot dola nili ilitum amen nc la bongo senatum hem mi ke ta thek angela ju asdc pen cpiml ka chi chok asan hedi ilitum hanang pa chi chok ya kam claim ji mini latum la pen rat tu man papisu yi la ke la pen apsl si anong ki ju no jo yi la tu la posi la bongo sena phan ke ilitum chire pe me nangi lang pe me nangi ki long long le la tu mang e tum chek nang posi ta theng ke theng lang ne police phan for dai det nangi แต่เราขัดแต่ก็ดูตุ้มเป็นผู้สิ la pen isia bang ni tu mala SCNSD Atrocity Act hadi government tum non anda special court ka selam nangi do alang litum special court no anda selam lelang hala special court do nangi hala da allo nang litum lang non do big hangyang yerson arni simme ilitum man ke chok ke theng hadi lam na pening ye long le hadi hala section 3 la pen F along arkom F1 dima P F clause P along hala da ke tok do nilito mapan rally ta papidulong nangi po alam hada ke tok do sitan non ge lata la atrocities act SCNSD atrocities act Assam government ke NA der man non ke ilitung ka complain ya thai da be do BJP tum meeting mang ke police tum ta prison des kami nang tum IPS silam pusna prison reala BJP tum bang heno muchot tum la tu non dan nili tum ha tum ye tum dik sena pe chok tum lo sitahan tum long e police rap dun dik li tum long si police itu bangan nang rap dun kwali li tum ha na pe sum du pini da joy ke man di dak pen hala ring bong homa kumlin na long ke procession ke dam ko pisi ki sum mati di setai li tum nang pedam long le net la ke ilita SDN SC atrocities atrocity man itu manang ka chenek la ke la BJP tum pen nang phan nang sung lor Lucifer poke po puthak nang li hin pen kopi chi putu ye pinia ni bangke bang pharu suri si nang li long na don tu la so putak kilo puji Lucifer ke neli pulo de la ke bible long di do la ke alam nang ke kam thur ke la forensic be ke mati forensic be alang li phan ko mat dong ke than lo ne bible long son do pu ai alang li la pen sin nang ang thur ai Lucifer ke di aprang ahot ar nam aphan ke ro la alidar la amar hala kamatha pu si pu bang aphan ro baret ko pia tam lo ke do ni phan sin nang pero nang ike pu body bible long ke pu amat alang ni ar nam ke alidar ke chedan ni pu ta ho ar nam ke alidar hai ame thang alidar aphan ke chedan ni roing tungte alidar aphan la pu je amat ar nam nang turchor dak ke pir khi pa pe wang apu anatu nang warphip la long kiduna tum do opulata la sinonta ilitum mathameme horensing beta Lucifer long kiduna bangloma di Lucifer mat e kalidet mene di sedalang lita kidun loma the alang li si Lucifer alam e kewan la puyo ni tume mathama thute la swala la puyo alam bangke ange ilitum han alang li ke Christian hong hari lang select pick punang pubaret lo ke di alang li hong hari a dharmo ko pe doya phan alang li pilo ekle non nang tanda ni ekle met lo akitam ne tuke print et lo a khoros ne mi thang khoros ne si ni tuke print ni hong hari phan lang select ne akitab print ji ma poisa khoros ka khoros me mi thang poisa la yo la si